Minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwamũthekeea ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua ĩtina wake kwĩkũna kĩthũi kana nĩyeesĩ ũtũmani ũla ũkumwa nĩ President William Ruto kĩwĩonĩ kya wakana ũyũ. Murkomen aiweta ũyũmbe ũla umiw'e ndwĩ wa sili, ĩndĩ nĩwaveie ĩtheka ũneeni wa Gachagua wa kana nĩwĩthĩĩtwe esĩ kĩla kĩendeeye silikalĩnĩ. Murkomen no ĩngĩ nĩwaendeeie kũtũla mũtĩ Gachagua kwa kũvuĩa ndeto sya kũaany'a Akenya mĩsinginĩ ya mbaĩ, aiweta kana ndaĩle ũnewa ũthei wa ũtongosya nthĩ ya Kenya. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Aineena kwake mũsyĩ wa Munyoro, Masako, ũla mbee wa President William Ruto kumya ũneeni kwa nthĩ ya Kenya, Gachagua nawetie President William Ruto navanĩe kumya ũneeni wa ndoto myeũ ya Kenya sektanĩ ya ũkwati. Kwoou weta President Ruto emwolota President ũthyũmũĩa we Uhuru Kenyatta kũtongosya ndoto ĩsu, kĩndũ kĩla kĩneethĩiwe w'o, ĩndĩ Uhuru Kenyatta aema kwolotwa. What the president spoke about yesterday about the vision of the future of Kenya is extremely important. It's not a secret. Nilikuwa naona mtu mwingine akisema ati amepata siri, ati anajua siri yenye rais atatangaza. Future ya Kenya sio siri. Na sio ati ni kitu rais alisimama jana jioni na akasema, "Wacha nitangaze." Alikuwa amekutana na Professor Anyang' Nyong'o na sisi a few weeks ago, a members of cabinet. Alikuwa jana asubuhi, ametangaza asubuhi mapema na akaweka katika Facebook yake kusema, "Jioni nitawaambia mambo ya future ya Kenya ya maendeleo." So, you know, these cheap things of the only thing you celebrate ni, "Oh, niko na siri pale, ati niko na watu nimeweka pale, nimeweka mitego kila kona, nimeweka mtego huko State House, ndio sijui nani asiingie huko, na kwa nini sasa aliingia?" Kavindanĩ kau, Murkomen ũla waneenea mboyanĩ sya mũvea sukulunĩ wa sekondari wa Saint Stephen kĩsionĩ kya Kagari, kaũntĩnĩ ya Embu, nĩwenda Gachagua kũeka kũvuĩa ũkabila vaa nthĩ ya Kenya, aiweta ũteti wa ũkabila nũvĩtũkĩtwe nĩ ĩvinda. We need to know that Kenya needs leaders who can think beyond your local politics, your tribal interest, we think about the future of Kenya. Ndio mimi nikiongea hapa, PS Mworia akienda huko Elgeyo Marakwet, anaongea kama Mkenya huko Elgeyo Marakwet. Hawezi onwa kama mtu kutoka Embu. Mtoto wa Embu, kutoka Embu, kutoka Mbeere, lazima akuwe na maono ya kuwa rais ya Kenya kama mtoto wa kutoka Tana River, kama mtoto kutoka Kisumu, ama mtoto kutoka Nyeri, ama kutoka Nandi. We must have a country that everybody can dream to become something. Vala vyĩtheka ndeto ila siendee kũnyaĩĩkwa mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlĩ sya kana mũnini wa President Kithure Kindiki aendee kũthamĩĩwa na silikalĩnĩ, Murkomen nĩwamwenda Gachagua kũkwata mbau Kindiki kũu aithokya ndeto syake sya oyu mĩtũkĩ sya kana Kindiki nĩ kanako ka kĩĩmanĩ. Mtu anakuja kutoka mbali, anakuja kukuambia kwa hapa, ati hii mtoto yako ya Embu hapa ni mbaya, tupige huyu, alafu tungojee mwenye atazaliwa atakuja kuwa naibu wa rais. Kama vile huyu jamaa alisema, "Wewe utakamua ng'ombe, utachukua maziwa ya ng'ombe ambaye amezaa, ama unangojea ng'ombe mwenye bado anatafutiwa mimba?" Si unachukua maziwa ya mwenye amezaa? Na vatiele mwaka ũmwe mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩwa, Murkomen nĩwaĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa mũuo wa kwĩana vaa nthĩ ya Kenya. Aweta silikalĩ nĩyendee kũkitana na mbũlĩlĩ kũu ĩkany'a ateti ala mekunĩĩa ngũ ithokoo nĩmakosoa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Kyathĩnĩ kĩĩ Murkomen nĩambatanĩte na mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo kya kĩũvundi Esther Mworia, Alex Wachira wa Mwaki, Betsy Njagi, seneta wa Embu Alex Mundigi, katĩ wa ateti angĩ. Mũtongoi TV ndilivotia, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.